bagi dosa-dosa kita. Sara Yohanes 4 ayat 10 sada. Kamu kahulongan anggosong di doholongin batari hita tamama nang hita marsi hulongan. Yohanes 5 ayat 10 1-10. Dada hamu mamilit au do mamilit hamu. Jala asamian perbumunai asa dilehon tuhamu nasa si panggiduan muna sian amai marhite hite goarho. Onma hupatikon tuhamu. Haluaon na pinatupan ni dibata dada holan tu bangso Israel alai doho do tu saluhut jolma na di Portibion alani halason ma basa-basa haluaon nang tajalo sian ibana tabege ma iturgi na papituhon.